Cä kɔn diaal ner gua̱th diaal ti kɔn thi̱n. Riɛk ëë ci tuɔɔk kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ti pay wä ti̱ni. Ci ruac niɛn kɛ thok Buny, ka ruac kɛ yɛ kɛ thok Nuɔrä. Go̱r rɔ ti riɛk ti ciek ciek ti bä lat. Ti ci bi wä lɔŋ. Ya riɛt ɛmɛ nhiam number one da riɛt cum kä. Kä nɛy diaal tin ti la kua̱r Nuɔrä. Mɛn ram mi ŋuɛt kiɛ ram mi tekɛ lat dɔ̱diɛn mɛn ji̱ luak Kuɔth. O min dee lar ala riɛt cum kä jɛ nɛ. Ala ɔ mi ca ran näk kä kɔn. Ala nak jɛ kɛ kui̱ do̱r. Ala ɔ thilɛ crime dɔ̱diɛn mi ci dui̱r. Nak jɛ ni kɛ ɣöö do̱r ɛ Nuäär. Ram mɔ go̱rɛ jɛ bi kɔn a guic jɛ la watdan kɔn diaal. Kɛ almost cirɛ kɛ watdu mi ca näk kɛ kui̱du. Kɛ mi ca ji̱ jek kɛ cäŋ mɔ, cäŋ nak jɛ mɔ mɛn ni ji̱n bä dee näk. La cirɛ mi kɛn ni gua̱du. Tämɛ ti ni ti la na wäk mi pɛr na ci na li̱w. Tha̱a̱ŋ nath kɛ leaders ni ti both ti ku represent ni public. Wi̱i̱ na bi ran wä mi post ni ti ci ro̱d yɛ lot. At least di yi pɛl kɛ cäŋ mɔ di muc kɛ ni rɛw cäŋ dɔ̱diɛn di yi lat ko almost some post jɔc kɛ cikɛ ti thil luɔt ɛlɔŋ cikɛ ti raan lat ŋa̱t ikɛ cäŋ kɛn nyiŋ development kɛ nyiŋ wuni. Ci jɛn cäŋ wi̱i̱n na ni ti wi̱i̱n kɛn bikɛ lɔw nɛn guic ni nyiŋ ŋa̱t ikɛ nyiŋ cäŋ cuɔp kä kɛn ni ti kut wala post kɛ kui̱diɛn. Therefore give them a time. Cäŋ ni da̱rä wä mɛni ji̱n ram mɔ bä. O ti tha̱a̱ŋ nath ti kɛn cikɛ Nuɔ̱ri. Kɛ ji̱ luaak Kuɔth ti la raan li̱em ni wä mi tëë mi ca lar kɛ kui̱ luaak Kuɔth. Jɛn bi raan gaak ɔ. Cäŋ pɛr na dɔ̱ŋ bi raan wä mi lät ni nyiŋ a ti kɔ̱kiɛn. La almost la bä ŋa̱t a lɛl jɛn kur nɛy ti kɔ̱kiɛn la dual mɛni ji̱n bä jɛn ca i̱ bi näk kɛ ji̱ run ɔ. Mi la ja̱ ŋa̱c kɛn ɛn mi ca yɛ näk la yɛn a kɛpɛ la mi di̱i̱t. Ka identity dun la mɛni ji̱ ram mɔ run mɛni ca i̱ bi mal näk. La di bä kɛ kui̱du ci kui̱ ram dɔ̱diɛn kui̱du kɛ rɔadu. La wä tha̱a̱ŋ nath mi ci wä guiy jɛ ci ŋa̱t mi gɔaa run ran mi lɛ ran kɛn run kɛ kɛn situation in ti nath thin. La ti mi jek i̱ bec lɔŋ ji̱ ran kua dual ran ko di ran la riet mi di̱i̱t. Kä dɔŋ luth ran rɔɔdɛ ko ci riet mi jiäk cɛ dee bi ran thok ran. Ɛ nyɔk min dɔ̱diɛn yɛn i̱ cua lo̱ la bo̱o̱th. Puc mi ji̱n kuäär, ji̱n kuäär nɛni diaal. Ji̱n kuäär bär, ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱ri, ji̱n kuäär buny. Mi serve na, wä serve tek ran ci duer. Ci kɛn i̱ te ci ben ka school, te cua lo̱ ci gaat bär ci kɛn bi kam raar. Ci duer jɛ lar la kumɛ jɛ lɛt, jɛ lar la ram mi tek kumɛ jɛ lɛt. Duno jɛ nɛ, bɛ kulɛ nyoth yɛ ji̱n kuäär kɛn wä tik humanity. Mi ci raan li̱w bä. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi ca kɛ näk. Go̱rɛ jɛ bi yɛn a nyuuth. Ba reaction dun. Cäŋ ci raan lan ɣöö yɛn a nyiny kiɛ ti ŋut. Bi raan riet mi nyuuth ɣöö nɛn, i̱ min ca la̱t i̱ to̱ i̱ jiäk. Nɛ mɔ mi wi̱i̱ luäŋ ni kui̱ kɛɛl kä ruaadɛ. Bɛ jɔɔc ci ɣöö nɛn, ci humanity kä ji̱. Kiɛ ci leadership, ci leadership kä ji̱. Ci rɛ mi kɔk ni rɔɔdu. Ko tem bi jek. Humanity, cɛ color, cɛ dor, cɛ gender, cɛ jɛ select. Humanity, humanity. Therefore, mi ji̱n kuäär mi ŋäc responsibility dɛ, kä ŋäc humanity. Self, kɛn ti gan bär, kä mɛn ti gan nuɔr bä kɛnɛ. Kiɛ mi ci gan nuɔr bä mi ca kɛ näk. Lam ni ja lar inɔ mɔ cɛ gɔaa. Mu raan wä kɔn ya lɛt ciɛ diɛɛr kɔn kɛ kui̱ kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jɔɔc ciɛ kɔk kɔn rɔ kɛ go̱o̱r kɔn wä tim mi bi kɔn cam. Cɛ bi lɛt ciɛ i̱ dundan humanity. Go̱o̱r jɛ ɔnɔ mɔ dee yɛn guic nyɔk. Dee raan lat ni wä cia gaat bär serve gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wä kɛn jɔɔc kɛ innocent. Ci kɛn ŋäc kɛ wä mi ŋäc kɛn tim ba lat. Ci kɛn dee ben duel gɔrɔ. Kɛ tɔ̱ i̱ wal i̱ la lat kɛ. Jɔɔc jɛ thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Wä cia tëkdiɛn kɛn gɔaa. Duun wä mɛn ci man kun la nak. La ri̱ŋkiɛn no̱o̱ŋ kɛ mɔ la bɛ jaa lar bɔn mɔ jiɛkɛ cɛ gɔaa. Nɛy tin ni cua lɔ ci na näk kä no̱o̱ŋ kɛ piny ŋut kɛ. Nyɛ mɛ kulɛ jɔɔc ɔ nɛn, lɛ diɛn kuäärun. Jɛn in dee kam jɛ la riɛt, com kɛn mɔ. Mɛn dɔ̱diɛn, ala nɛy tin näk na, jɔɔc gua̱a̱ nak na thil rɛy wec gua̱a̱ mɛ nyuɔn kɛ ni jɛ. Gua̱a̱ li̱w na thi̱n nak na thi̱n nak ni di jɛn diɔ̱k te wi̱c. Ɛ jɛn Abuɔl kɛnɛ Itaŋ. Nɛy ti näk na rɛy ka̱n i̱ tin te jɔk wec kɛ ji̱ Abuɔl wän nɛy ti näk na dup kɛnɛ ji̱ Itaŋ. Cikɛ ji̱ Itaŋ diaal bä kɛ kɛn bär in te kui̱c ɛmɛni. Thilɛ mi go̱r ɣöö dee lɛ wä duɔl nakä mi kir bi wa kua̱r riak duɔl kɛ kua̱r ŋukä. Ciɛ jɛn. Ok, rual i̱ ci tuɔɔk kam student ni kɛ police ni. Dee handle jɛ. Thiakä. Dee na break community dee na duɔl kɛ dee student dee kɛ duɔl dee kɛ lar malish ni dee ya moc buɔt dee ŋu lɛl kɛn din la kum ja lɛt. Directly go̱r kɛ solution mi go̱r ni dee yan kɛ kuar a buɔl kɛn kuar itaŋ. Ɛ math dee kɛ jiök bia nɛy tin cua lo̱c ci na näk bia kɛ yiëŋ nuŋ thilɛ mi go̱r duɔl gaat a buɔl tin te rɛy wec tin te kuäär kɛ region. Kɛn ba yi̱k jiök tɔ̱ kumɛ no̱o̱ŋ na kɛ gaat kun tin te la kua̱r waradani bia gaat yi̱k bia kɛ yi̱k no̱o̱ŋ. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t nɔmɔ kua̱r i̱ teŋ bä nɔ no̱o̱ŋ kɛ kɛn ɛ tɔ̱nɔ mi ciakɛ no̱o̱ŋ pa̱nykun bia wä kɛ thiec jɛn. Jɛn ta̱a̱ la kumɛ jal lät nɔmɔ. Kɛ ji̱n responsibility kɛn accountability jäl kɛ kɛɛl. Ɛn tämɛ kumɛ Gambɛl mi nyothɛ wä nɛ tëëk riɛŋ mi di̱i̱t ɛn ɣöö jɛn nɛŋ naaw. Nikɛ ta̱a̱ mi muɔt ci ben ni ka lɛ mi thun tämɛ. Mi ci wä go̱r mun wi̱i̱ pur kɛ kak jɔwec Gambɛl in dan ba i̱ jiök i̱ mun a buɔl i̱ wur ka buɔl. Ciɛ jɛn. Ala wa authority kɛ responsibility duŋ a buɔl warada. But i̱ wa i̱ mi ca ran näk rɛy muɔ̱ɔ̱n a buɔl. I̱ ci kum a buɔl i̱ cɛ tek responsibility. Ala wä teni responsibility ca accountability. Thilɛ accountability. Kɛn ji̱ a buɔl. Teni kɛn kɛ right kɛ ba mun thiec kɛ kɛ, but mi ca na näk rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn ca kɛ bi thiec. Kualɛ mi guic ni mɔ. Responsibility kɛn accountability wa ci kɛn jäl kɛɛl. Jɛn gua̱a̱th di ŋa̱c ɣän ni kumɛ tekɛ Gambɛl i̱ tëëkɛ riɛk. Mi dɔ̱ŋ kuäär i̱ wudun thok buny tëëkɛ mi cä gɔ̱rɔni. Ca wä lar nɛnɛ i̱ la kualɛ report i̱ riɛk ci tuɔɔk kä tha̱a̱ŋ waradani. Lɛ ko kua waradani mention ko kɛn waradani jɛn i̱ ta̱ŋ kɛn a buɔl kɛn da̱r wä. La Gambɛl warada. Ŋu go̱r ɔ ba lɛ wä la rɔ i̱ tha̱a̱ŋ wa i̱ mi security ni ŋa̱t insecurity la dia tuɔɔk kä wä kam kä waradani. Ko lo̱k ko di go̱r ko ba lo̱k ko ba thuɔ̱k ŋa̱c thuɔ̱k jani. Nɔ mi dan guiɛ jɛ di gak kɛn gan wär ndɛ kum go. Ya, lɛl kɛ ni jɛ kɛ tit. Mi dɔ din go̱r di mat yɛ la kɔn ca kɔn kɛm ŋuɔdan. Kä Gambɛl, mi ti kɔn in täm. Ela ɛn tha̱a̱ŋ nath da̱a̱n a guic Gatluak extremist dɔ̱ŋ lo̱k ni bɛr. Ɣöö cä kɛ ŋa̱c kɛɛliw. Kɛn gaat bɛr tin ti kuäärä. Ala kuam ni tin kɔn in ca ka̱n ka̱n kɛ kɛ tit mëë ca ka̱n wä mot jul ŋäc ɛ luɔtdiɛn. The same ŋäc a lemi thu ŋäc ɛ luɔtdiɛn. Ɛn ɣöö jɛ la president kä ti finance kɛ kɛ, kä ti audit kɛ kɛ, kä ti police commission kɛ kɛ, kä ti justice kɛ kɛ. Yɔ mi ji̱n wi̱i̱ kä Gambela City ti finance kɛ kɛ, ti security kɛ kɛ, ti kuäär police ni min di̱i̱t tëë kɛ kɛ. Te tɔ̱ kanɛ kɛ kɛ purpose ko ba operation ba ka lat kɛ operation ti successful. Kä bikɛ ni den lat kɛ ti jiɛk ba ka gaŋ kɛ mi ci raan ben kä federal ba moc kɛ yio̱w finance mi te ram mi ca dee guic ciɛ dɔ̱ŋ dee kuäär yar. Yio̱w tɔ̱ run ca bo kɛp kɛ ram te kä audit raan diɛn bɛ yio̱w audit te tɔ̱ lat jɛ kɛ tit. Ɛ nyɔk ɛn justice. Ɛmɛn in ŋuɔ̱t ɛn ŋa̱t kɛɛliw tëë pinydɛ. Ala wä kɛn prosecutor ni ka piny justice mi ci kɛn ji̱ luny kä raan dee kä raan luny. Kɛn investigators ni ala crime investigators, ŋa̱t, director kɛ crime investigators ni ka piny police commission. Ala maktab security just is running political activities. Thilɛ ŋa̱t ɛ thil technical work lɛt kä police. Guäth ɛ tɔ̱n latdɛ kɛ tit ko kɛ ta̱a̱ la da̱k kɛ kuäär wun mi ci kuäär Kentiba ala kuäär city mi ca Nuäär, bi kuäär security bɛ wä kä, bɛ yi̱k wä kä bɛ. But bi kuäär police ni mi di̱i̱t bɛ yi̱k wä kä Nuäär. But ka̱n lɛl lɔ ci kɛn kä mat kɛ dara kuäär police ni kuäär security. Ci kɛn finance ci kɛn a wä ka̱n. Ci kɛn lɛ go̱o̱r di Nuäär kɛ mat ci kɛ mat ci kɛn kɛ mat kɛ mɔ kɛ regional level. Therefore, a mi ti thi̱n ni mɔ. Position tɔ ca kɔ ku pay kɔ ba Gambel serve kɛ. O ba Bɛr serve kɛ kɛ. Ti ba Nuäär victimize. Media ja thi̱n jakä kɛ. Mi tëë ram mi kuɛn thok buny ɛ la media duŋ police commission dan kɛnɛ media duŋ maktab, kumɛ kä mɛn di̱i̱t. La press secretariat duŋ government duŋ Gambel. Di ŋa̱c nɛ näŋ na kɛ ŋa̱ni. Di ŋa̱c kɛ nɛ tekɛ maktab ni näŋ na tɔ. To wänä kɛ president wec, wänä kɛ police commission, commissioner. Di ŋa̱c kɛ nɛ näŋ na, ni kɛ report ni kiɛn. Mi ŋäc ram thok buny gɔaa la kuäni. Therefore, ji̱n kuay lɛ jo̱o̱k ca käp ŋuɔ, ca kɔn käp ŋuɔ dan. Ko media, ba mi jiäk lɛl ba wä report lam dɔ̱diɛn. Ci kɛ pan i̱ ci kuäär human right in di̱t kä Ethiopia ben. Ni di ci cu report. Ni ti, I mean, ni di ci receive. Ɛ jɛn, wur cɔal wä thɔw kɔth, la kuäär, ŋa̱di. Office manager duŋ president. Kɛ Minister of Justice. Minister of Justice gat a bol näk ci man na. Kɛn jɛn kuäär polisni mi la gatdiɛn. Nɛy tɔ̱ kuäär la report niɛn ni kɛn wä ka̱n nɛy ti ku lo̱k ni ɣöö cɔal kɛ ciöt wardakä gua̱a̱r nakä na thi̱n lo̱k kɛn ɣöö cɔal ni jɛ. Di yɛn guic dee kɛ thuɔ̱k lar kuäär human right. Cä dee tuɔɔk kuäär human right mi wä ruac jɛ yɛ ba ŋa̱t dee ba wak raar. Te tɔ̱ go̱o̱ri jɛ banɛ kɛ ŋa̱c guuk. Ɛ nyɔk mi duŋ student ni. Student ya kam raar high school gɔaa. Mɛn student te college. Ala wi̱dan la ti cuŋ kɛ nɛy diaal, nɛy diaal tëkdiɛn gɔaa. Ala ɛn ta̱kɛ experience mi gɔaa mi dan ca gaat kɔn kam raar kä thi̱ji̱n ci gaat rɔ näk kä marɛ mi a duŋ Gambɛl. Mar bun näk kɛ rɔ näk rɔ cäŋ ram mi a bɛr dɔ̱ mac thilɛ. Mëë ci gaat bɛr cop kä a buɔ̱pɔ. Police ni tin gaŋ na ti la ku police ni thiec jiɛn kɛn bɛr gaat rɔ dhol nuɔrɛ da̱ŋ wäl dhieec cu kɛn ram kɛl nɛ wäl ŋuan cuakä näk kɛn diaal. Therefore nɔmɔ cä dee mi ruëëc wi̱i̱ ran mi ji̱ ram mi tekä Gambɛl. Mi ci na ben kɛ go̱r nɔ ka̱n kɛ tik ba dee force tha̱a̱n dee jak dee ben kä high school dee gaat ben kam raar dee tha̱a̱n dee wä kui̱ yɛrɛ college dee gaat te college ti wä kam raar. Kɛ college mi cɛ ci kɛ Gambɛl University, Gambɛl University gaŋ ji̱ federal. Kɛ secure gua cɛ ci kɛ college mi kɔn college mi cɛ lɛ thin mi dan ŋa̱c jɛ. Therefore wuni kɔn diaal kɛ kɔn na kɔn nuɔri. Mi ji̱ ŋa̱t mi te kumɛ cɛ ni dee mi advice lɛ ni mi jiɛk but kɛn tik nɛni diaal kɛ. Tämɛ la dee di̱n ɣöö nɛn dee kui̱c mi jɛn dee ra la lɛt mi ŋa̱t jiäkä. Bɛ jɛ lɔŋ tämɛ canɛ com ni ɣöö nɛn duaran ni ɣöö di gɔ̱a̱r kɛ ɣöö i̱ mɛ ci tuɔɔk ɛ jiäkä cäŋ lat ni ɛ duɔ̱ɔ̱p malkä. Cu jiäk dee kulɛ bal lɔŋ ɣöö la ran wuk mi gɔ̱r ni ti kɔŋ ba i̱ kulɛ nyoth nɛn ɛ kɛn lɔcdu jiäk ɣöö ca ciɛ muɔr nɛ. At least i̱ run mi wi̱c jiɛn kuäärä jɛn community bi luny thi̱n nɔmɔ thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ buuth thi̱n. La kɔn ci kɔn bi ŋuaŋ kɛ ruany lät kɔn wä ro̱w. Kɛ ɣän ta̱a̱n cä kɔn understand kɛ jɛ ŋäc ɛn cänɛ bi lat. Duundɛ ɣöö ben mɛn ŋa̱cɛ bɛ lat yɔ gua̱a̱th in ci buɔ̱m ran thuk ci ran wä ŋuaŋ thi̱n bi ran lɛ päl. Jɛn in go̱o̱rä di lar yɛ guuk. Lastly, ala yɛn student ni tëë ci gak kɛ kumɛ. Ɛ jɛn lar la lat kɛ student ni. Kumɛ, student la gak ni kɛn kɛ kumɛ. Mi tëë mi jiɛm ɛ mi ci ɣöö ca yɛ da̱a̱k kä bɛr yɛn ɛ nuɔri. Ala ɣöö student ni bɛr kɛn student nuɔri dee gak ni kɛ kumɛ dee rɔ̱diɛn mat ɣöö ŋu jak yɛn ɣa̱l kä nak mɔ. Kum ni ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la ka gɛɛr student ni. Mi tëë mi jiɛm mi ci kɛn ɛ lo̱k. Kɛ ɣöö kɛ la buɔ̱m wecdä. Therefore ɣöö cɛ jɔɔc wec tëë kɛ wuni kɛ yɛn. Te kɔ̱kiɛn ti ji̱ wec, I don't know, kuac ciöt dee cɔl kɛ. Ala ɛŋ nyɔk yɛn ŋuɛ̈ni diaal, te la ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal te kä Ethiopia. Ala cua guic ni solution ni tëëk ram mi dɔ̱ŋ bi nɔ. Ala gaat mani kɔn ci kɛn decide bikɛ kɔn nɛk, ci jɛn ji̱ kiɛn guic mɛni mun ci kɛn mun dan ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk. Ikɛ ciöt biosphere, biosphere mi ka̱n research in ci inclusive kɛn i̱ diaal participate thi̱n. Ca mun mi more than half of the regional land surface ca ka̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛn mi thil ram mi ci ruac thi̱n. Thil ram bi pɛn nhial. Thilɛ jɛ, thil ram bi pɛn nhial. Ci yɛn i̱ tin Christian yɛn i̱ ba ti diaal thuk, Yecu, please. Go̱o̱rɛ jɛ bia ŋa̱c wä nɛnɛ thil ram bi ben nhial mi bi problem diaal bi thuk puɔ̱nydu. La ci yɛn go̱o̱rɛ jɛ kɔn ti kɔn human resource mi ro̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ nyuɔth ji̱ Ethiopia diaal wä nɛ kɔn kɔla ji̱ wec tɔ. Kɔ ji̱ raan mi ŋuan ji̱n ji̱ wec, jɛn wä ji̱n gua̱n wec. Jɛn in kui̱ yɛn ci kuäär Ethiopia cɛ lar Gambɛl ci tin nuɔ̱ɔ̱r thi̱n kärɔ. Kuoth jɛn ŋam mi thil lat lia̱a̱. Therefore mi thilɛ mi lätdi, thilɛ mi dee ben ci rik ram ci li̱w. That is it. Jɛn ta̱a̱n dee interpret kɛ jɛ. I̱ yɛn ba ti diaal jɛ kɛ pal. Kä ca yɛ jiök ŋam mi thil lat diaal lia̱a̱. Lat wä ca wä lat cɛ lon lat tɛn kɛ ruaadɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w. Bi yik lat kɛ ji̱n bi yik lat ji̱n bä ruaadɛ kulɛ gɛɛr. Ci te guiɛ bɛl kɔn kua̱r, ci kua̱r dual. Kɔn diaal bä canɛ dual. Kɛ ɣöö mi dual na ko̱n ɛnɛ wä na, wa warɛga la̱r i̱ ko̱ dee na ka̱c raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mal ko̱ dee riɛk ɛn cual ɔ nɛŋ na dee wä condemn. Ɛ dual na ɛn I remember mi dan ci nɛ kɔn ɣɔn ɛl kɛ duŋ pi̱i̱ni mëë ci tuɔɔk Gambɛl jɛ nɛ ka̱n ka̱c dɔɔr. Ca agree kɔn na ko̱ ca wä go̱r nɛ diɔ̱k dee thany. Cä wä ɣän bä thany, number one, ɛ ŋa̱t dɔ̱ŋ. Cu ni agree kɔn dam bä dɛk la run ni burom. Dee ci ni burom ci na bi nyɔk dual. Kɛ duŋ pi̱i̱ni ko math ni pi̱i̱ muɔl ni ci pi̱i̱ jɛn i̱ pay kɛ luak jiɛn ci ŋu muɔl bin kuäär ya pi̱i̱ yuŋ ŋu. Ɛla ɣöö ta̱a̱ kuɔn mi na liŋ i̱ kɛn wee dee kɔn nyaŋ wäk dee ruɔk, luth. Kɛ ɣöö mi cɛ kula biɛ dee kɔn kula liŋ. Cu duɔ̱ɔ̱r a ɣöö ba wä ŋa bi lath ŋuɔ̱t ɛm. Therefore mi mɛni te kɛn kuɔn kɛn nyaŋ wäk dee kɛn ruɔk luth. Kɛ ɣöö thil ram mi ci risk ka̱n ŋuɔ̱t ɛ cam kɛ. Ɛ cɛn ta̱a̱ yi ta̱a̱ dan tämɛ. Ɛ? Ti kɛ cua lo̱ bɛ ku mɛk kɛ gat cɛ kɔn bi luäk. Nɛy ti pay li̱w mëë caŋ i̱ gua̱a̱m ɛ nɛy ti te kä ba̱th in nhiam kɛ dɔ̱ŋ i̱ ji̱ ŋuun nath. Kui̱ kɛn ɛ bɛ pua̱nykiɛn cop i̱ ba kɛ näk. The same mɛ nɛy ti ci wä näm ci ji̱ ŋuun nath. Kɛ ɣöö nɛy ti näk na ka̱n kä yɛ. Mi dan ya kɔl lar i̱ ran defense force. Thil ram ran defense force mi näk na. Kɛn nɛy ti näk na nyɔk kɛn jɛ kɛn ci ŋa̱t nyɔk lɛl. Ɛ? Ɛla wä bɛ guiy dɔ̱ŋ i̱ yɛ ŋak kɛn wä mɛn wal a rɔm cuɛ kɛ yiër bi kɛn wä bɛ kumɛ. Ɛ jɛn tekɛ kɔn. Therefore guiy jɛ dee kɔn ɛ gɛr. Ya cä wä bär ɛlɔ̱ŋ bia te mal.